bakuringa abantu mbarenge bari registered enere gutamning aki nkiwango kichibese gekogenda tendere kiwango gekogenda kiumbu onye abantu bari kubata chikura bamanye nga amagendero gachi kobanze kiere chibese bache kwa iwe allocation yabo igera bense unabona ubaracho ward igebwato almost 17,000 voters kiumbu tole bono 7,000 turieti 8,000 roja abantu batware sema allocation bagutura sema allocation igombu yega abantu bamanye nga obonge bwa abantu nabo kogera banyora chibese chiyokora amagendero ase ward yabo sawa advocate ekebono bikorengete ndiye mono mboli ya mwaka nekene gosenga amagana roro agenderete konya kuigwekana monyombiro roro bigenderete konya kuigwekana nga abara imbaroro bachakire kugura abantu egere bachigwakire chikura orwao andaka so kwa favor mbori swali litangani amangana ikwaje gurai egento kende omuntu aratoko okora mangana ngabunaya bono muna mu advocate inki abwendete ko mukarigwa gatambukiro kika abwendete ko mukarigwa it's an offense ama ina na nyaigure once a ward ya Kembu bono a ward ya Kembu was the most notorious 2017 Kembu ward njina atende chikura ngabana amba ibere kabuchukura esatu bono abantu baagete chikura Kembu igo barwete mwembe na gekom bakaguruchia Kembu ward bajuka igobona abantu bachorerete umurayo Kembu n'abantu baisiko tali bantu ba Kembu mbabwe enkora yabo tali Kembu mbabwe ati interest Kembu barawe baetuki baetwe bakagenda bakabwate kura Kembu ikara bakura wako bakayo 500 bakara na gekombe bagachorera umuntu abantu bagachorera abantu ba Kembu murayo bakara na so iye tali gentekia ikara abantu bakubulinga oyo ntu amacho osuma ntu tabanga ki nje mwangete chikura wasaya suwana natumiete nojirende transfer kura kugora abantu it's illegal nago kibuna IPC this time round banyambikira very bit strict onye gotageto koyenda go change kura kurwa gosembo songo gosentendere uchikihumbu usukure kihumbu kwa dasada aliso chikubatere kura goikomo chifa kweli liru ekiere ekwende active tabanga kweke ero kanen kwa bele la sayu for not less than 6 months